sakanti ian bakko ra·na gita re·baha aro chingko rimchaksoaha. Uni gimin angni gisik ka·tong gimikchi anga na·simang sakantiko mitelna sika. Anga dingtangmancha dilgiparangko angni gisik ka·tong gimikchi mitelna sika. Da·o angni ia election campaign-o dingtang dingtang biaprangchi anga re·enga. Garo Hills-ni pilak dingtang dingtang district-rangona anga sokaha, dingtang dingtang area-rangona anga sokaha. Aro ia gimikchi angni re·o anga maming saloba saksan re·na gita nangjaenga. Jensalo anga North Garo Hills-ni jeba area-chi re·ba, Kharkutta-ba, ba Bajengdobaba, ba Resubelparaba, ma Mendi, ia area-rangchi anga jensalo re·bagen, unode North Garo Hills-ni MLA-rang angming baksa re·ronga aro angni campaign-ko mikkim rasong ong·ata ripengrang. Ripengrang, anga bilongen kusi ong·a, maina da·al angni campaign-o parang donga. An·chingni Chief Minister da·al dingtang dingtang biaprango chingni Shillong-ni candidate-na aro angnaba wenenga. An·chingni Assembly-ni Speaker-ba angna dingtang dingtang biaprango wenenga. Chingni state-ni minister-rang Pa Marcuise N Marak, Pa Rakkam Sangma aro AT Mondal dingtang dingtang biaprangko wenenga. MLA-rang an·tangtangni area-ko gimikan nirokatenga. Ripengrang, angni aganani miksonganide da·al NPP angni ia ong·enggipa party, angni ka·sabegipa pagipani bogitanggipa party, ino da·al dal·dalgipa, bilakgipa, dilgiparang donga. Aro ia party-ko apsan rikenga. Saksa sakgipinko dakchake ia party-ko rikenga. Jekon Garo Hills-ni manderang nangnikachim iarangko chu·sokatenga. Da·o anga dingtang dingtang biaprangchi wenenga. Uno maiba memorandum-ko anga man·a ong·ode, basakobade community hall-na angna manderang dabienga. Iakode haida MP scheme gitaba anga niatna gita man·gen. Indiba basakobade maiba ramarangko jana MP ong·eming anga uko niatna man·gen. Maina PMGSY-ni ramakode MP-ni proposal ong·esa watata. MP-ni sign gride PMGSY ramako man·ja. Indiba PWD rama ong·ode, ba maiba chonbegipa rama ong·a ong·ode, an·chingni local MLA-rang, an·chingni state-ni minister-rang uarangko nirokatna man·a. Apsan dake da·al dal·begipa water supply-ni, tapped water supply-ni project ong·a. Centrally sponsored scheme ong·a, indiba PHE iko niroke state-o implement ka·enga. PHE-ni ba chini problem ong·a ong·ode, angchina ia application-ko watata ong·ode, haida MP ong·e angni department ong·jani gimin anga uko niatna man·janaba donga. Indiba angming bakrimgipa, angming apsan dolo donggipa an·chingni PHE minister, Mr. Marcuise N Marak, uarangko chu·sokatna man·gen. Uni gimin ripengrang, da·al anga wenoba anga saksan wenjaenga. Na·simangni palo kamko ka·oba, anga ia pilak kamrangko saksan dakna gita nangjaenga. Da·al chinga nambegipa team donga. Kosako skotongo donge, an·chingni ka·sabegipa Chief Minister Pa Conrad K Sangma gimikkon nirokenga. Da·al bini leadership-o namnamgipa project-rangko an·chingni Garo Hills, Meghalaya State gimikko nikna gita man·enga. Kharkutta area-na bilongen an·chingni Chief Minister ka·sa. An·chingni MLA na·simangna bilongen ka·sa. Da·al dingtang dingtang scheme-rangko na·simangni palo, na·simangni local MLA ia·angemingna Chief Minister-chi dabienga. Iako meligrike ka·e, an·ching nikna gita man·gen. Kharkutta area-o bang·a development-rangko ra·bana gita man·aha. Na·simangni PHC, Kharkutta PHC-ko da·al sub center-ona maibaengaha, upgrade ka·engaha. A·dokgrio dal·begipa stadium-ko an·ching nikna gita man·enga. Na·simango da·al dal·dalgipa factory-rangko, unit-rangko, processing unit-rangko a·bachengaha. Mijao mamang banana processing unit-ko Dokgrio na·simangni ka·sabegipa MLA aro Chief Minister tarie donangaha. Apsan dake bee keeping ba honey processing unit-koba Kharkutta-o tariaha ripengrang. Ia gimikko dako Kharkuttani manderangsa lapko man·enga ripengrang. Mainigimin je development-ko na·simangna ra·baenga, ramarang, namnamgipa hospital-ni facility-rang, PHC-rang, CHC-rang, school building-rang, ia gimikan an·chingni Kharkuttani manderangna namgniko ra·baenga. Aro ia gimikko haida MLA saksan ka·na man·janaba donga, ba MP saksan ka·na man·janaba donga. Indiba apsan ku·monge meligrike ka·ode namdape aro ga·subate ka·na gita man·enga. Iako an·ching sakanti nikna gita man·enga. Da·al jeko na·simang ianoni dabie an·chingni MLA-ko aganeming state-china watatenga. Uako an·chingni Chief Minister ra·chaksoeming proposal-rangko state-oni center-china watatenga. Jensalo proposal-rang center-ona sokanga, unode MP-ni kamde center-chi ua pilak kamrangko nirokatani ong·a, dabi dapani ong·a, dingtang dingtang department-rangchi re·e, dingtang dingtang minister-rangko gronge, na·simangni dabigipako chu·sokatani kam ong·a. Unigimin an·ching maiba dake gipin dolni mandeko MP ong·e watata ong·ode, an·chingo bang·a neng·nikaniko man·gen ripengrang. Da·al sakbri candidate donga. TMC aro Congress ia dolrangna an·ching puna ong·ode bang·a gimaaniko man·gen. Maina bisong da·al opposition-o center-oba asongenga. NDA sorkarian center-o i·bataigen. NPP, NDA-o bakko ra·gipa ge·sa dol ong·a, aro uni giminsa center-oni bang·a scheme-rangko da·o state-ona ra·bana man·enga. Indiba opposition party-ni MLA, MP-ko an·ching watata ong·ode, an·ching mamung saloba ian dakgipa ku·monge kam ka·aniko dakna gita man·jawa. Mijalo Rongjengo, gitcham Rongjengni MLA Mr. Desang Sangma aganengachim. Biaban skangde gipin dolo dongeming kam ka·engachim. Indiba ia MP election dipet chingming baksa bakrime kam ka·enga. Aro angni Rongjengni meeting-o bia chingming baksa donga. Uno bini lecture-o bia manderangna aganengachim, manderangko bia sing·engachim. Na·simangara mai dakgipa bolna chiko rugen? Sianggipa bolna na·simang chiko rugen ma, ma bite nanggipa bolna na·simang chiko rugen? Da·al na·simang TMC ba Congress party-na puna ong·ode, uade sigimin bolna chiko ruaming apsanaigen. Indiba NPP-na na·simang puna ong·ode, bite nanggimin bolnasa na·simang, na·simangni gamchatgipa vote-ko on·gen. Aro anga bebe ra·a ian ong·chongmota ripengrang. Da·al NPP-ni kamrangko an·ching sakantian mikrontangchi nikna gita man·enga. Kharkuttao manderangni janggi tanganirangko sangduatna gita krenge na·simangni local MLA aro an·chingni Chief Minister, NPP government kamrangko ka·enga ripengrang. Focus, Focus Plus, CM Elevate, ia dakgipa namgipa scheme-rangko an·ching Kharkuttaoba nikna gita man·aha. Mija mamang auditorium-o, Turani auditorium-on, an·chingni CM-ni program-o, na·simangni MLA-ba dongachim, angaba dongachim, an·chingni Deputy Speaker donga, Bajengdobani MLA donga. Uno nikna gita man·a, dingtang dingtang ma·gipa dolni self help group-rangna an·chingni CM cheque-rangko on·aha. Saoba ma·gipa dolrangde lak 13, 14-ni cheque-rangkoba man·anga. Maiba nursery dakgipako kuliemingna business a·bachengna gita cholko man·a. Maiba processing unit-ko kulina gita, an·tang business kulina gita cholko man·a ripengrang. Bilongen mitelna nanga. Da·al NPP ma·gipa dolrangna dingtangmancha kamko ka·enga. NPP dingtangmancha ma·gipa dolrangni janggi tanganiko tangdoatna gita scheme-rangko implement ka·enga. Focus, CM Elevate, iani beneficiaries-ko an·ching da·o niata ong·ode, 60% beneficiary-rang me·chik dolni self help group-rangna dakchakaniko man·enga ripengrang. Da·al NPP Meghalaya state-o an·ching nikna gita man·gen, sakgni MP-san dongaia. An·chingni state gimiko an·ching sakgni mangmang MP donga. Aro ia sakgni MP seat-na dingtangmancha an·chingni NPP me·chikrangkosa candidate ong·e mingna watatenga ripengrang. Ian an·chingni ma·gipa dolna support ka·a ong·a. Kali politics-o cholkosan on·jaenga, indiba ma·giparangni janggi tanganiko tangdoatna gita, an·tangtangni nokdango namdapgipa gadango janggi tangna man·a gita, bi·sarangna namgipa cholko on·na man·a gita, mai dakgipa kamko ka·ode, mai dakgipa policy-rangko ra·baode, iako chu·sokatna man·gen, iako mikkango done kamko ka·enga ripengrang. Uni gimin anga dingtangmancha an·chingni ka·sabegipa Chief Minister-ko mitelna sika, an·chingni Chief Minister-ko dakchakenggipa pilak minister-rangko mitelna sika, local MLA-rangko aro dingtang dingtang Garo Hills-ni MLA-rangkoba anga mitelna sika. Maina apsan ku·monge kamko ka·ja ong·ode, haida kamrang chu·sokjawachim. Indiba da·alo an·chingni Chief Minister-ni namgipa team dongani a·sel bia altuprete gimikchina development-ko tikatna man·enga. Da·al Kharkutta-san ong·ja ripengrang, indiba Garo Hills gimikon an·ching namnamgipa development-rangko nikna man·enga. Uni gimin hai ripengrang, anga na·simang sakantiko mol·molangna sikenga. Da·al ia nambegipa kamko an·chingni Chief Minister ia NPP sorkari a·bachengaha. Uni gimin iako an·ching ka·angkuna gita nanggen. Ia jatko a·songko rikanio an·ching sakantian bakkoba ra·na gita nanggen. Aro an·ching sakantini kamde mai, an·ching sakantini kamde re·baenggipa election-o an·ching ong·gipa candidate-na, namgipa miksonggipa dolna an·chingni gamchatbegipa vote-ko on·na gita nanggen ripengrang. Uni gimin na·simang sakantiko anga mol·molangna sikenga. An·chingni gamchatbegipa vote-ko an·ching gimatjana. Gipin party-na, bilakgijagipa party-na, A·chik a·songna mamingkoba namgniko ra·bana man·gijagipa dolna an·chingni gamchatgipa vote-ko on·e an·ching gimatjana, indiba an·ching NPP-ko bilakdapatna, an·chingni Chief Minister-ko bilakdapatna, aro ia kamrangko an·ching chu·sokatna gita da·o re·baenggipa April-ni 19 tariko nambegipa cholko man·enga. Uni gimin sakantiko mol·mola, re·baenggipa April-ni 19 tariko na·simangni gamchatbegipa vote-ko NPP-ni symbol, kitapni symbol-o on·pachina aro angni bimingni against on·china inemung na·simang sakantiko mol·mole angni agananikoba inon matchotatgen. Pilakkon knatimanina mitela.